parçalı, pıhtılı, yoğun kanama yaşıyorsan hangi durumlarda hekime başvurmalısın? Eğer 2 santimden büyük parçalar, pıhtılar atıyorsan, hem tampon hem pedi bir arada kullanmak zorunda kalıyorsan, saatte 1, bazen de saatte 2 kere pet kirletiyorsan, 4 saatin içerisinde 8'den fazla pet kirleniyorsa, bazen çocuk pedi, çocuk bezi kullanmak zorunda kalıyorsan, bazen kanamalar için kadın pedi değil de çocuk bezi kullanmak zorunda kalıyorsan, gece pedi değiştirmek için kalkmak zorunda kalıyorsan ve bu kanamalar seni halsiz, yorgun, bitkin ve demir eksikliği anemisine neden olacak şekilde yoğun oluyorsa o zaman bir jinekoloji hekimine mutlaka başvurman gerekli. Bu kanamalar eğer adet dönemi dışında da oluyorsa ve kanamalar adetten fazla 7-8 günün üzerinde sürüyorsa bunlar önemli bir sorunun belirtisi olabilir. Eğer ki bu tür durumlarla karşılaştınız, altında neler olabilir, sizi neler bekliyor olabilir, hekiminiz hangi sorunlarla karşılaşabilir? Hormon sorunlarıyla, hormon problemleriyle karşılaşabilir. Başta tiroid hastalıkları olmak üzere. Polikistik over dediğimiz durumlarda östrojen dominansı yoğun olduğu için rahim duvarı kalınlaşıp işte bu tarz kanamalara neden olabilir. Rahim duvarında polip gibi kanama yapan sebepler olabilir. Rahim kasları arasında rahimin içine doğru büyümüş adenomiyozis dediğimiz halk arasında rahimin çürümesine neden olan bir hastalık taşıyor olabilirsiniz. Rahim içerisinde miyom dediğimiz fibroidler, ihülü tümörler olabilir. Ve en önemlisi rahim duvarı kanseri, rahim ağzı kanseri ve yumurtalık kanseri gibi Allah korusun başka problemleri de işaret ediyor olabilir. Kısacası hanımlar, vaktinde bir adet olsanız bile eğer kanamadan 8 gün fazla sürüyorsa kanamanız, işte parçalar, pıhtılar düşüyorsa, parça pıhtı süresinde düşerken ağrı yaşıyorsan ve pedini sık sık değiştirmek zorunda kalıyorsan, bu sıklık ne dedim? Saatte 1-2 pet veya 4 saatte 8 pet birden. İşte bu yoğun kanama belirtisi demek. Bazen de gebelikte böyle durumlarla karşılaşıyoruz. İşte bu çok önemli. Böyle bir durumda acil hizmet veren bir hastaneye, acil hizmetinin olduğu bir hastaneye başvurmanız gerekli. Aneminin düzeltilmesi ve altta yakan sebep belirlendikten sonra tedaviye odaklanmak gerekiyor. Normal koşullarda bir kadın 28 ile 35 günde bir adet görür. Adetin miktarı da 5 ile 7 gün süresince ve miktarı da günde 3 ile 5 pet arasındadır. Peki petlerin miktarını, yoğunluğunu nasıl algılayabiliriz? Toplamda eğer adet dönemi boyunca bir kadın ideali 60 ile 80 cc kanaması demek. Yani 60-80 cc nasıl hesaplayacağız biz hocam diyorsan, bir çorba kaşığı 10 cc. Yani bir adet dönemi boyunca senin 6 ile 8 çorba kaşığı arasında kanaman gerekiyor. Daha fazlası problem var demek. Ya da bunu çay bardağından örnek verebiliriz. Bir çay bardağı yaklaşık 100 cc. 80 cc çay bardağından bir parmak aşağı eksik demek. Tabii benim parmağım biraz ince, kalın parmağa göre düşüneceksiniz. Bu miktardan fazla kanaman oluyorsa bu 7 günün dışında o zaman problemin gerçekten büyük demek. Kanamanın fazlalığı seni kansız bırakır. Kansız bıraktıkça kalp, nefes ve beslenme ile ilgili vücudunda başka sorunlar ortaya çıkmaya başlar. Kansızlığa bağlı, demir eksikliği anemisine bağlı vücudunda başka sorunlar çıkmaya başlar. Kalp yetersizliği ortaya çıkar. Aman kanar, bugün geçer deme, ihmal etme. Özellikle ergenlik döneminde ve menopoza yakın dönemlerde bu tür kanamalar oluyorsa önemli bir patolojinin işareti olabilir. Parçalı kanama masum değildir. Uzayan kanamalar masum değildir. Altındaki sebepleri bulup ona göre tedavinizi olmanız gerekli hanımlar. Bu videoyu beğendiysen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız efendim. Görüşmek dileğiyle. Sağlıklı günler dilerim.